lučonoša. Kroz gustu modru šumu, mrtvo lišće i miris truleži probija se zraka. Treperavo žuto svjetlo hita uskom stazom, razmiče isprepleteno granje i obasjava kamenu ogradu. Luč nježnom rukom o teška okovana vrata kuca lučonoša. Gdje je ključ? Bačen i zaboravljen, leži u tami besprozorne sobe. Dok iskrice poput krijesnica padaju na njegovu kosu, obasjavajući zabrinuto lice, lučonoša uporno lupa o debela vrata. Što sada? Zagrljena vlastitim rukama, čuči mu toploj tami zaštitnici, grčevito razmišljajući, smiju li zrake ući u tamne sobe ovog dvora? Kako sakriti ožiljke i rane od bešćutnog pogleda stvarnosti, a suze sakrivene iza nasmijanog lica? Želim li da svjetlo oprži nezaštićenu dušu? A lučonoša uporno kuca.